Governu lansa Sentru Informasaun Suku ba plataforma dijitál. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, lansa Sentru Informasaun Suku iha Bidau Santana, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Sentru Informasaun Suku ne'e atu promove suku dijitál hanesan medida ida atu hamenus lakuna sira iha área informasaun ne'ebé akontese iha suku urbana no rurál sira. Konseitu suku dijitál mak utilizasaun sistema integradu liuhusi plataforma teknolojia informasaun no komunikasaun iha servisu públiku no atividade ekonómiku, sosiál no kulturál. Nonu Governu Konstitusionál dala ida tan halo lansamentu ba iha bolu dehan Sentru Informasaun Suku, ne'ebé ami habadak ba suku dijitál. Ohin ami lansa iha Bidau Santana, ne'ebé objetivu husi Nonu Governu Konstitusionál atu bele ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun, komunidade sira presiza atualiza sira-nia servisu iha suku nia laran liuhusi informasaun dijitál. Tanba ne'e maka ohin lansa iha suku Bidau Santana, ami entrega mós komputadór ida ho telefone Android atu bele sira bele akompaña iha plataforma dijitál Bidau Santana. Nia pájina ne'e bolu plataforma dijitál Bidau Santana. Ne'ebé populasaun sira ohin sente ksolok liuhusi xefe suku, administradór postu Cristo Rei. Ne'ebé sira agradese ba nonu governu, tanba nonu governu bele ajuda sira atu bele atualiza an ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun. Plataforma website Sentru Informasaun Suku nian ne'e sei jere husi funsionáriu no estrutura suku ne'e rasik, ne'ebé hetan ona formasaun husi SECOMS, hodi fahe informasaun sira relasiona ho atividade suku nian. Antes ne'e, governu lansa ona Sentru Informasaun Suku iha suku Mascarenhas, no sei kontinua lansa iha suku sira seluk. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.